Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndikuyamikeni abale ndi alongo pa gulupu la International Ministry ya umboni wa Twaibu, komanso pa admin desk, nonse ana Mulungu amene munali ndi tchero kumvesera nkhani ya ku LCD. Ndimafuna kuti tikhale ndi mwayi pakanthawi kano potanthauzirako chinthu chimene chingapereke funso, chikupereka funso, nthawi zina nkusowa yankho, nthawi zina nkungotilondolera ku yankho lakuti ndiye kuti zoona zenizeni palibe. Ngati mungakumbukire bwino mpingo wa Mulungu, pakati pa zaka zimene timayamba audio, timayamba kulalikira uthenga, kapena pamene ino abale mumayamba kuchita fomu magulupu, munali maaudio ena woyambirira, amene mkatikati mwa maaudio amene woyambirira 5 kapena 6 woyamba ndidafotokozerapo mmene munthu amalowera chipembedzo cha Satana. Tidanena kuti pali njira zitatu zimene anthu amalowera chipembedzo cha Satana, namakwera pang'ono-pang'ono kuti akagwire diso loona ponseponse limodzi la ndiyerekezi, ino limatchedwa kuti the whole seeing eye. Tidanena kuti amagwiritsa ntchito triangle, mbali ya manzere, mbali ya manja ndi pya pansi. Ndiye tidanena kuti line ya pansi imatchedwa kuti common goal. Common goal ndi pamene anthu amalowa chifukwa cha maluso amene ali nawo, chifukwa cha maudindo amene atenga, mmene munthu amalowera chipembedzo cha Satanic. Ngati mukulowa chipembedzo cha Satana kudzera mu common goal, chisiyane kwambiri ndi munthu amene angalowe chipembedzo cha Satanachi kudzera kunjira ya kumanzere kapena ya kumanja. Njira yolowera pa common goal tidanena kuti munthu amalowapo kamba ka udindo kumene ali nawo, kudziwika kumene ali nako. Mumakhala ngati mwachita automatic switch button imene iweyo umangopezeka kuti uli mgululo la Satanic. Tikamanena za chipembedzo cha Satana, chili ndi malaini atatu. Line yoyamba ndi imene amayitcha kuti imayang'aniridwa ndi bungwe la Illuminati. Pamene pato musachoke, chifukwa ndikufuna kuyankha funso lakuti mu audio yanu mwanena kuti apita akufuna kusayinidwa kuti alowe chipembedzo cha Satana, ndiye inu munadera nkhawa kuti asalowe. Nomwenu mudatiuza kuti mpando wa president umakhala kuti walowa chipembedzo cha Satanic. Tsono mukanena kuti akubwera kuzasayinisa kuti alowe Satanic chifukwa mpando usamalamula munthu amene sanalowe, mukufuna kutiuza Satanic yake iti? Ndiye ndikufuna kuyankha pamenepo, pokhala kuti zinthu zimene timazifotokozerazi nthawi zina timakanika kuzifotokozera bwino mpaka pamene mungafunse funso, ndi pamene umatha kuona mbali imene anzako samayidziwa
imene ufunika kuti uyifotokozere. Ndi nawo mukhale pomwepo ndikufotokozereni kulekana kwake kwa chimene tikuti akukakamizidwa kusayina, akupemphedwa kusayina kuti akhale amembala a chipembedzo cha Satana. Tikufuna kunena chiti pakati pakulowa kale kumene mapurezidenti amalowa. Ine ndikufotokozera kuti pali malaini atatu amene amampanga munthu kukhala mchipembedzo cha Satanic. Laini yoyambirira imene amayang'anira ndi abungwe la Illuminati ndi imene kwambiri timayitcha kuti common goal. Kuyerekeza kwake tili ndi laini yachiwiri, ndiye pali laini yachitatu. Mukachita play audio yangayi mumva ndiyayikamo mawu akuti akufuna awalowetse kuti akhale mu laini ya mkati, ndiye ndagwiritsa ntchito Chingerezi kuti inner circle. Ndiganiza kuti mukachimva chizungu cha inner circle mu audio iyi ndipo yamba kuyankha panga pamenepo kuti ndiye kuti tikufuna kunena za malanki, mastepe amene amampanga munthu kukhala completely satanist. Chipembedzo cha Satana chimayenda ndi malanki, chimayenda ndi maudindo, koma chili ndi dzina limene timangotcha kuti Satanism. Satanism it's a system imene iwe ukhoza kukhala mu system umo, koma you are not a creator of the system. Ukhoza kukhala mu system koma musakudziwa umwini ndi cholinga cha system. Ndiye tikanena kuti chipembedzo cha Satana chili ndi magawo atatu. Gawo losiriza limatchedwa kuti temple, kumene mumayenera kukhala matemple member. Koma kuyankha kwa chidule ndikubwereseni pa ineyo. Inuyo ine mutandifunsa kuti munapita ku sukulu brother Tribe, ndikuvomerani kuti ndinapita ku sukulu. Koma nkaundula wa anthu ophunzira ineyo mulibemo. Simunamve chichewa. Munapita ku sukulu? Napita ku sukulu. Chifukwa standard 1 mukalipeza dzina langa ku mabuku akalekale, maregister apa mphungu LEA ku area 12 pamene tidayambira 1. Ndinalowa mu system ya education, koma I'm not educated person, koma mu system ndinalowamo. Kotero kuti mukandipeza standard 1, mukandipeza 2, mukandipeza mu standard 3. Masukulu amene mukapeze dzina langa akakakutulutsirani ma register achiyambi cha sukulu zawo kalero amene adayambira ngati sadatayi. Mukandipeza pa mphungu, mukandipeza kwa Chinkwezule, mukandipeza pa Sondole. Masukulu ake ndi atatu basi. Tathera pomwepo. Masukulu ndi kutchulireni atatuwa, kalasi yanga idalekeza standard 3 kupambana kuti ndikalowe folo, koma sindalowe folo. Ngati mukalipeze dzina langa ndiye kuti mu system ya education ineyo ndilimo, koma I'm not educated person. Ndine mbatama, ndine bulutu. Mmenemu ndi mmene chimakhaliranso chipembedzo cha Satana. Mukamanena kuti amalowa pa common goal. Ambiri amene amalowera ku common goal amalowa chifukwa cha maudindo, udindowo paokha
kukangokhalapo kumakhala kuti iweyo uli mu system koma siwo munthu wophunzira. Ineyo mukudziwa kuti lero munthu kutulusa chikalata cha standard 5 ngati mumalemba mayeso pa standard 8 simungakayambire ntchito. Kutulusa chikalata cha form 4 chiukanikanso kuyambira ntchito. Akufuna cha ku college chifukwa ndiye kuti kalata ya standard 8 sunakwanire kukhala ophunzira. Koma mutamfunsa wa standard 8 ku sukulu mdapita anena kuti ndapitako chifukwa ali mu system ya education. Mungoyerekezera kuti system ya sukulu ikhale kuti ndi satanism. Ndiye kuti ndine ndemwe ndinalowapo mu system ya satanism through maphunziro chifukwa ndinakhalapo mu standard 1. Koma lero dziko litati liitane anthu apikisane ku maphunziro atenge hailake ku Malawi kuno, mukatenga anthu amene anaphunzira kwambiri ndi amene mukawapase kukhala adindo chifukwa cha level imene maphunziro anafika nawo. Mukamapita kukalembetsa MP amafunitsitsa mutatulusa certificate ya form 4 imene ngakhale ineyo ntaufuna pali ntchito zimene anthu a form 4 angathe kugwira. Kotero kuti nditayima pa msonkhano ndikunena kuti amene alibe certificate ya form 4 takana ntchito isagwira, tikhoza kukhala tikutanthauza kuti amene alibe chikalata cha level imeneyi kuchitchula kwake ndi chitchule kuti bwa salowa chifukwa chikalata chimenecho cho alibe cha level ya maphunziro a form 4. Ndoti mu system imeneyo palibe. Olengeza anena kuti wonsetu amene simunabwere ndi chikalata cha form 4 takupangani disqualify. Ndimafuna muyambe kumva kuchokera pamenepo chifukwa chimene tsopano otulusa ndondomeko za amene akuyenera kulamulira mbendera ya chipani chawo ikasankhidwa ali ndi qualification imene amafuna kuti munthu uja akhale nayo. Ndiye ukakhala qualification imeneyo zifanane ndi kusankhidwa, kotero umakakhala kuti chichewa chake amati ndi membala. Ndi asataniki umembala wawo amautenga pa level ya chitatu ina seko ija ndaichula mchizungu ija chikalata chaku ina seko ukhale mugulu la ina seko kuti ukhale temple member. Osati kungokhala wasataniki ku Illuminati ayi, koma ukhale mu ina seko ukhale mu temple member. Ndiye kuti m'bale wathu amene watenga nawo mbali yakuti chipani chake chasankhidwa kumbali ya kundima, iyeyi akampeza kuti is not a member, ndinagwirisa ntchito chizungu chakuti he is not a temple member. Ngati chichewa kapena chizungu chose munamve mubwererenso ma audio mupeza ndimagwirisa ntchito chizungu chakuti akuyenera kukhala mu inner circle. He is not a member wa mu inner circle. Kuganiza kuti pofotokozera tikuonerera tsopano tikungotenga zimenezo tikumvazo kuti tauze anthu. Ndi chifukwa chake ndinalibe explanation chifukwa nimaonera live. Sinkanachedwa nkuyamba kufotokoza kuti mmene twakunena kuti is not a member mu akunena mu inner circle. Ndiye ndiyambe kufotokozera mmene ndikufotokozera mu mmene zimakhalira ndondomeko zake. Nkanachedwa chifukwa ijayi ndi live. Imayenda limodzi ndi nthawi ikamapita. Mukamaonera mpira akawuyamba ndi 90 minutes. Mukapita kokakoza 5 minutes mwaiponya basi mudzayambira pena. Mukapita kutuluka 10 minutes muliko kagula chinangwa, mukamabwerera 10 minutes jasimunaonere mwaiponya sibwereranso.
ndekuti kuti ndidzichedwa ndi kufotokozera dontho lililonse ndi zovuta ngati ndikuonera LCD. Ndekuti pakadafunika kukhala padera kuti ndipange explain zakulekana kwake pakati pa olowa chipembedzo cha Satana amene amalowera ku common goal ngati mmene alili ma president wonse. Ndekuti mu nthawi yonse imene m'baleyi wakhala akulamulira anali ku common goal, koma he was not a member mu inner circle. So pano tikati pa common goal pamene amalowera mwachisanzo tinali ndi osewera mpira wa ku France saka zimenezo, ngati si zaka zapita zingapo kumbuyoko, timamutcha kuti Zinedine Zidane. Atatchuka ku World Cup imene France idatenga chaka chimenecho, ndikukakhala kukakhala osewera bwino mpira ku timu ya Real Madrid, anatengedwa ndikulowesedwa mu Satanic koma kulowera ku common goal. Mabuku onse osunga mbiri za anthu opembeza Satana, Zinedine Zidane sanapezekemo, koma anali momwemo chifukwa anali ku common goal. Chimachitika nchani? Mukamamva anthu amene amanena kuti ife tili ku Satanic, ife tili ku Satanic, mukamaka apanga interview azili pati aka wireless kena kanyamata atolankhana mati zili pati ikukutengerani kwa munthu wa Satanic. Akamalankhula naye amanena kuti tinali olemera ndipo ndinali ndizo magalimoto zambiri. Munthu akunena chonchoyo ndi mphawi mpaka lerolo, koma akuza ndi ku Satanic ndinali olemera, ndinali ndi manyumba. Nyumba yake inali pati, inali Katoni. Ife tinali ku Satanic ndipo titalowa kumaloko anatipasa kapu za magazi, timamwa magazi. Magazi yake anali chani? Mukapeza kuti amamwe Fanta kapena Sherepla, samamwa magazi yeniwo. Chifukwa chipembedzo cha Satana ndi chinsinsi, ndiye si chimodzi. Amakuyika na level yoyamba mudziwe pang'ono, level yachiwiri mudziweko, level yachitatu mudziwisise. Choncho mmene timanena kuti ma president akamasaina amakhala kuti akusaina mabuku achipembedzo cha Satana, mabuku ake samene tikwanena amene akuti akasainire Bwana Peter ayi, chifukwa iwo aja si membala mu inner circle. Ngati anakhalako membala wa chipembezochi ndi pa common goal, pamene ndikukupasirani chisanzo cha Zinedine Zidane amene inuyo kumufunsa kuti unapembezapo Satana sangavomere. Timangodziwa ndi amene timazitsatira zinthuzo kuti munthuyi anapondako muwaya wa system ya Satanism, chifukwa Satanism it's a system. Ndiye kuti pali zimene iniyo mukupanga zimene anthu aja amakulowetsani. Muli ndi oyimba nyamata kuno amene mumamva kuti analowa Satanic, tili ku Satanic ko kumaulula za ku Satanic. Muzachita interview bwino muzapeza kuti manyamata aja sanali ku temple, anali ku common goal kumene ndi ku Illuminati. Ukakhala kumeneko ku Illuminati ndi system yokhayo imene imakuonesa kuti uli mu system umo, koma umakhala usanafike kuchinde kuti iweyo is a Satanist. Ndi chifukwa chake ma Illuminati amapita ku machalichi, amakakhala ma prophet, amatako kakhala mapastala, amatako kakhala madikoni, ndikumayendesa ntchito za mpingo, koma ali mu Illuminati. Pamene Illuminati ndi system ya chipembedzo cha Satana imene anthu amwina seko akafuna kugwira ntchito zawo amabwera kudzapempha kapena kudzagwirisa ntchito modziwa kapena mosadziwa anthu ala inu yoyambirirayi. Mwachisanzo kunali mpopa magazi amene adachitika ku Malawi. Mpopa magazi
ndi nzeru zimene zimachokera ku inner circle, akhoza kugogoda kubwera ku Illuminati kudzapempha kuti tikufuna tichosenawo magazi maboma mulanje tiolo chakuti. Chifukwa chakuti munthu uja ali mu system akhoza kuvomereza. Mwina ndi convince imenenso angabwere kuzamuuza, mwina sangamuuzenso direct chifukwa amu inner circle akaona anthu amene amalowa satanism through system kulowera ku common goal, amanena kuti amene wawa ndi ana amene sadziwa kanthu, amene zikamachitika zinthu zochokera ku inner circle koma zikachitikira ku circle yoyambirira imene ndikuitcha kuti Illuminati kapena kuti common goal, imachitika under absent yawo, kusazindikira kwawo, amagwiritsa ntchito umbuli wawo pang'ono ngati amakhala ndi chidziwiso mmene mumu. Chifukwa cha chimenecho pamakhala kusadziwa kumene anthu aja amatha kulankhula, kumene anthu aja amatha kukhala nako, kusadziwa kogwiritsidwa ntchito ndamu inner circle iwo yeni yake asakudziwa. Mukapeza kuti mmene mutsopano ndi mmene anthu aja amabwera kuzasankhamo anthu amene ati avomere kukakhala mamembala ku inner circle, ndikuti mumachita kupemphedwa mutawuzidwa tsopano kuti tiyeni ku inner circle tikapembeze Satana pamene mwakhala president, tiyeni ku inner circle pamene mwayamba kuyimbapo. Chifukwa chake mukapeza kuti si woyimba wonse amene anajoyina satanism amene ali mu inner circle amachita kupemphedwa. Ine ndingakupaseni list ya woyimba amene ali ku inner circle, ndikuti muzipeza achina Beyonce, achina DZ, chamati Jay-Z, gulu ngati limenelo mukalipeza mu inner circle. Koma oyimba yena awamba amangokhala kuti alowesa mu Illuminati chifukwa chakudziwa kwawo, ndiye kuti ali level yoyambirira imene sifikira pa muyezo wakuti munthuyo is a little satanist. Ndipo ngati angagwira ntchito za usatana amatha kugwiritsidwa ntchito mwini wakeyo asakudziwa. Nthawi zina kukhoza kubwera lamulo lotenga magazi, asayinira nawo zikalata zimene amazizimbayitsa koma osadziwa kuti mmene ndikusayiniramo chikalata chimenechi ndikufuna kupereka nzika za dziko langa ziphedwa. Koma inu pokhala kuti munthuyu ali mu system ija ndaperekera chisanzo kuti ine mutandifunsa kuti ku sukulu unapitako ndikuwuzani kuti chifukwa ine nalo wako mu system ya education, dzina langa mukalipeza mukamaya kayang'ana maphunziro ana a sukulu ama 1980, 81, 79, standard 1 mukafunefune mabuku ama sukulu ndatchulawo. Chinkwezule mukayang'ane, Chinkwezule ndikuzomba kumene ndikunenako kuseri kwapirira Zomba kapena mbali ino ngati mukuchokera ku Lilongwe timakhota pa Chingale tenofa musana kwere mtunda kukwera phiriri kupita pa Chingale kandi kupita pa Machinga pa boma lakale la Machinga mmusimu ndi mmene muli ka tenofu ngati mukuchokera ku Blantyre kamanzere mumayenda kuoloka timisinjeto pali kaphiri kamaonekera mukamaserereka chimtundachi mmusi mwa phirimo muli sukulu imachedwa Chinkwezule. System ya pamenepo mukayang'ane mabuku a 1979, 80, 81 mukafunefune limodzi mwa zaka zimenezi dzina langa mukalipeza. Ndinalo wako mu system ya education koma sindine munthu ophunzira chifukwa ndinalekeza free ndikuti ndili gulu la Mbatama apita ndanzawo amene nthawi zina amatha kulowa chifukwa cha udindo umene ali nawo umene iwo ajama ayika pamenepo kuti azingopezapo ngati angafune kuayuza awagwiritse ntchito. Iwo aja ndi gulu la Mbatama, ndi anayendesa boma ali mu satanic ya Mbatama. Panafunika kuti apite ku advanced level chifukwa cha mmeneso zinthu zakuyerera zaka zino zimene zikufuna kuchita communicate ku dziko limene likulamulidwa ndi anthu. Mwachisanzo ndatulusa audio imenenso yazochitika zapa 5 pomwe paja
imene sinanene mbali imeneyo muimvera ibwera limodzi ndi imene ndikuyankhani ndimafotokozera za ma international donors amene anabwera kudzaonerera nawo chisankho pamene chimachitika pa 5 September ndizolinga zawo ndazitambasula ngati ndaperewedwa ambuye andithandize mukutambasula chifukwa ndikulankhula mawu amenewo ndikufuna kukupasani chikhazikiso ndi kumvesesa pamawu akuti isanati 7 days lero lokuchokera pa 5 kufika pa 14 chifukwa ndondomeko ina ali kuti pamene paja panali pa 5 September ananena kuti tikuwapasa masiku kuchoka lero pa 5 kuzafika pa 14 September akhala atasaina ndi kuchoka pa 5 14 imatha la mulungu limene langopitali Sunday lapita licha 5 o'clock ndi imene ali deadline yakuti akhala atasaina pamenepo ndikuti amawerengera kuti kwasala 2 days kuti chisankho chichitike. Sindikudziwa kodi anasaina kapena sanasaina koma nthumwi ndi anazituma zinapeza kapena sizinapeza kaya zibwera kapena sizinabwere koma lamulo ndilakuti ulendo uno amene atayendese chipembedzo cha chipani cha ndale chimene chilamule Malawi salolanso munthu kuyendetsa amene si membala. Koma nanga zonsezi kuti ndizizikumba nkuzifotokozera ngati mmene ndikufotokozeramu ndanena kuti ndikamaonera LCD ndimaonera live ndiye zina zimene ndimadziwa kale kuti zikhoza kupereka mafunso sindikanayenera kumayankha uku ndikulankhula ayi funso iliri ndimadziwa kuti anthu mufunsa. Now ndichitekiriye nkhani zina zimene mungazithe kuziyikamo mmenemu ndidafotokozapo za mabuku amene amakhala nyumba zolekanalekana za chifumu limene limatchedwa kuti Book of the Dead. Koma ndimafuna ndikunene ndikuzeni kuti buku lina limene iwowa amasaina limene akuti asainedi limatchedwa kuti The Evil Book. Amangolemba choncho The Evil Book. The Evil Book ndi limodzi mwa mabuku pafupi 10 opsa kwambiri amene akasainidwa mumasaina mutagwiritsa ntchito mapangano azimene inunso mudzachite ngati kulipira udindo umene akupatsani. Zimenezo zimayenera kuchitika ndi anthu amene alowa mkati achoka ku system ya education angochoka ku system ya satanic tsopano alowe mu inner circle. So maudindo the presidency yonse ya dziko lonse lapansi imakhala kuti automatic ndi system ya chipembedzo cha satana koma tsopano zimatengera kuti pamene papa munthu akhulose level 1 ndi akakhulose level 2. Level 2 ikamponya pakati pamene timapatcha kuti pa inner circle pamene tinalive. Tsono ajama tindinali ku satanic nkumaya tinkachitisa ngozi tinkapanga choncho mukapeza kuti ndanyamata amene amakhala mu circle yoyambirirayi kuchokera ku Illuminati. Ndi yomweyi imene anthu mumatha kumagemula nayo amene alemera chisawawa kuti aya ikoma mtumiki wa Mulungu kufika pokhala ndi chuma chonchi amene ndi wa satanic. Awawa akhoza kukhala ndi zotere amene Illuminati imalola munthu kupita kuchali chikwako koma uli membala. Imalola munthu kuchita zimene ukufuna koma uli membala. So tamvera mmene malemu achimwene yawo amene tasankhalerowa ankalamulira atafika level yoyambirira imene automatic mumalowa ndi chikakamizo mu system anaponda level 2 atazasunzumira mapangano malonjezo ndi zimene the evil book ikunena mogwirizana ndi the book of the dead. Iwo anaona kuti ine kumeneku ayi chifukwa chakuti anavomera kuponda step 1 2 ndi kukasunzumira zoyipa za mu inner circle koma nkukana kusainira anayenera kukhala pa ndandanda ophedwa. Zinaonekera Magufuli, zinaonekera Bingu omwalira omtalika. Nkhani zimenezi ndizosausa. Kusunzumira ukachoka ku inner circle ndikukaona kuti ukakhala pa Illuminati
kapena kuti pa line yoyambirira pa common goal chifukwa chakudziwika kwako. Nkusunzumira ndi kukakhala interested kuti ulowe, kenako kwakamva zoopseza kumeneko kutuluka, ndi chimene chinaphetsa ayaya oyimba aja. Dachoka nthawi ijani. Atalola ndilowa kukasunzumira akukana akuti achimwene lino kukusinga kafike mkutali ndita ndimene amakadusa uko zosatira zache anthu tinayamba kupaka dzina munthu amene anali ku Illuminati, amene anali ku seko yoyambirira aya yapha ndi uje kumaonongera mbiri mnyamata uja. Nthawi zonse nkamanena kuti kumaonongera mbiri mnyamata uja, ena amaganizanso kuti chifukwa chani iwo amamuyikira kumbuyo profeta amene inde kuti mwina iwowa ndi uyu ali pamodzi. Wina adatero hayi ine nimachita umboni, ndiye umboni umafunika uzinena zoona. Nthawi yonse imene ndakhala mu inner circle akulu amene aja sinaoneka unalibe, ndipo ndinene moona pano ine ndakhala kumeneko mkati mwa inner circle 17 years. Inner circle mwana mwaini yeni osati artificial blood. Inner circle ndi kumene amasankha ma vampire. Inner circle si amasewera ndi mkati mmene ndiye ine mene nali ku inner circle ku temple member amwene aja sinaona. So pano achemwali aja atasunzumira ndilowa, kenako kumva ndondomeko ndanyamata wa ku Israeli, ndi pamene amatsanuka kuti ayi ine kumene kusindilowa koma dala wako mchere. So pano awa kwasiya ndi zimene akunenazi kuti ndinena adzangonenadi tangwagwira ndi pakhosi dzimapesa. Ndi mwina explanation yanga ndikuyesa kuyankha funso limene munthu wina analitumiza ku magulupu kuti mukuti balalitsa brother tribe. Wina wafika ponena kuti nthawi yake kudachitika zinthu zokhuzana ndi anzathu akhungu la cha albino ku Malawi kuno, ndipo tonse tinkachita accuse boma limene linalipo. Ine ndikhoza kulankhula pano moona mtima kuti tizidziwa kuti zoterezi zimachitika di maboma amene akulamulira pa nthawi imeneyo, koma sitingaloze munthu. Kwa chimenechi chimakhala chinsinsi cha ine yakewo ni ndondomeko zimene zimachitika, koma oda yakuti kagwireni maalubino sichokera ku common goal, imachokera ku inner circle. Oda yakuti kagwireni adazi imachokera mu inner circle. Oda yakuti pitani mukachite mdulidwe tikufuna dzikopa imachokera ku inner circle. Oda yakuti kagwireni anthu mukachose mitima mukachite replacement ma organs yawo, ma human organs tikwafuna kuno ku Germany, ku Japan, ku Russia, ku UK imachokera ku inner circle, sichokera apapai. So pano olamula woyamba ofanana mchipani chimene chamene ndi Malemu Bingu ataiona kuti mkati mu inner circle mwaopsa ndi pamene amatuluka paja. Ndi zimene zinkaonekera nzakuti akana kuti amuna okhaokha azikwatirana, akana kuti akazi okhaokha akwatirana. Zimene ndizoona chifukwa malamulo onena kuti amuna okhaokha atengane, akazi okhaokha atengane ndi lamulo lochoka mu inner circle. Amafuna chani? The collagen through ma fluid amene amapezeka anthu akamagona na amuna okhaokha kapena akazi okhaokha. Kuti chipembedzo cha Satana ndi makemiko awo mu chemistry ya mu inner circle igwirisidwe ntchito zipangizo zimenezo ngati ma ink yolembera zikalata ndi zina zotero. Ndi iwo amene anachita design ma sanitary pad amachokera ku inner circle in order to have blood yotayika. Ngati sataya bwino chinthu chimenechi pamakhala kuti pakupereka mwayi kuti apeze ma ink ndi zinthu zina zotero. Malamulo amene timaonawo amachokera mu inner circle, koma akabwera ku Illuminati amasankha munthu kuvomera kapena kukana. Chifukwa chake mumamva kuti nalowa satanic ndakana ndatuluka. Ndi level ya ana. Lero game iyi ndi international league, si local league.
imene akuayitanira kuti akasaine ndi UEFA imene si local league. Ndiye ku local league kuti ku international league sangalowe mmene momwe as a professional kuti akamenye game imene asanasainire mabuku amene ndikuatchulawo, asanasainire kuti ndikhala wa Sataniki. Now ineponena ndinanena ngati kuti sanakhaleko mu system. Tsopano ndimanena ina seko chifeke ndimati apempherere chifukwa ku ina seko amene amatuluka ukakhala ku ina seko makosana limakhala dzanja la Mulungu lokha. Mukandiona ine pano muziziwa kuti Mulungu amene mumampembedza ndi wamphamvu. Pa ina seko satuluka munthu ndi mphamvu. Pa ina seko palibe chipembedzo chimene inu mungachitane chingakantuluse pa ina seko. Ina seko amakutulusa ni Mulungu yekha. Feke nimalira kuti Ambuye tenti mpempherere mbaleyu chifukwa ina seko ndiyovuta. Pamene ukukoyambirirako kumene mumalowa chifukwa cha maudindo munthu amakhala ndi mwayi wotuluka ndi kusiya kukana. Taonera anthu ambirimbiri anakana, achina Makufuli adakana, achina Bingwa Mtalika anakana, koma ali ukuku ali seko yoyambirirayo, koma yankati akhalako kana anthu. So imeneyi zimatheka kuyikana chifukwa ndi outside imene ndikuitcha kuti common goal. Koma nkati mu ina seko limene nimagwirizana ndi abale amene amanena kuti koma bwanji tipemphere. Ineyo mmene ndimanena kuti ndimapemphera ndipo ndikanakonda dziko likanapemphera nawo chifukwa ndikunena za mu ina seko. The inner circle makosana, the most dangerous place in Satanic, the inner circle. Imene muntu satuluka koma kuphedwa kapena kufera konko. Akapezeka muntu kuti wawomboka pa inner circle. Hallelujah mwambamu. Ineyo ndimanena kuti hallelujah to the Lamb of God. Kuti ndikhale mmene ndilili. Palibe chingwe, palibe maphunziro, palibe ukaswiri, palibe mphamvu zimene nimaziona kuti zikanatha ndichosaina pa ina seko. Chifukwa ndi pakanga ude sipamasewera. Ini akamachitapo gadi amatetezapo ndi pakati. Ndipo mukamanena kuti I was a Satanist kunena pa ina seko. Amene yochita na ine manda. Amene ilemekeza ni Mulungu. Some people say amene nyadira ni Mulungu kuti anagwira ku ntchito. Ndipo anthu amene amapulumuka pa ina seko sapulumuka chifukwa cha ulaliki, sapulumuka chifukwa cha mphamvu za mneneri wina aliyense. Yekha pamene polimapita po ndi dzanja lokhala Mulungu kukagwira pamene popo ndi kutulusa amene akumfuna nkudzamuyika pano. Mmene anachitira ine linali lokha. Mukamamva history yakutembenuka kwanga mtima mukapeza kuti panalibe shehe, panalibe mbusa, panalibe profeti, panalibe bishop. Yekha ndamene anabwera kuzandichosa pa ina seko. Ndi imene akuti akulu akakhaleko pamene panagonera kuti tapempherere. Mwina ndayesera kusiyanitsa bwino amene sanamve chichewa ndilipo ine m'bale wanu mupitirira kundifunsa mpaka tsiku limenelo. Amen.